Ava tukupasirani program ina imene inachitika pa MBC ndipo amazukuta nkhani zina zimene zinachitika ku convention ya DPP ndipo umu ndimene akuluakulu apa TV ya MBC imeneyi TV ya boma ayankhulapo zokhuza convention ya DPP imene it is negative because it shows there is no contest. No contest because the individuals are not prepared to put forward their names. Whether the methodology also or last minute. I know that anazagawa mipando region last minute. Although sana satire kwenye kwenye zote antu apange compete nkani ya region sana chile kwenye kwenye. So that did not impress me. Kuna ibe antu opanga compete in my positions. And more especially so the position of president and Fambiri, they were not allowed to contest. And then I'm sure when one Kumaja, when Kababa gana Kabari Komeko, hey, kana jema, Baba Ganagua. Because if you look at those that were promoting the Aimaso movement, Anagose, except three. Ajabonda was the cheerleader wa Imaso project Nanago. Ajibungu wamena nani wasukuru kwa Nanago. Our last item that we need to also talk about. Mwangu nifusa kuti tibange. Na kupaka over. Kubano ndikula kwa mbili imene nungu itia. Yeah, mafula nimene kuimaliza because imene yeso ndio mwe it's now it's another issue mwe yabangisa anthu tafuse mafuso ambiri mwana kuti mena natsegulira very vibrant, even the whole world who were so happy kuona kuti ayi morale was high komano potsekera pamene sipagona nkhani mwina just a minute nowero ndingokupasa zoko kuti now people are reading too much the absence ya a professor APM kuti asakatsegulese nkhani mwana utsekera anthu akufamba amini kutsegula nsokano komosaka utseka nsokano uja malomwe akana panga delegate achaponda khani imene yapangisa anthu ambiri kufunsa mafunso on the point of ngati ndrankhani are the people entitled kuti afunse mafunso akapena are these questions relevant by the members of the public including my supporters at DPP amene mpaka lero sakumvetsetsa kuti president athu anatsegula nsonkhano koma sanatseke. Are they right to ask those questions? I would say 100% right. Are they right? I would say action ya President Muthalika yo sapita ukatsegula amene ukatsekera nsonkhano it was ill-timed yachitika apanga zimene zozo pa nthawi yolakwika anakhala kuti ndi nsonkhano ya UDF assuming president wao ndi as young as atupere muluzi ndesa anapita ukasekela nsonkhano ujo sindoganiza kuti anthu anafukafusa mafuso ambiri imene akufusira panopa ndichifukwa chake ndikunena kuti apanga zimene zija pa nthawi yolakwika timing ndi imene ikupangisa kuti anthu afuse mafuso ifati timing iyo ndipo anthu pakali pano akupanga debate ibe kuti president Muthalika pa zaka 84 adakaini mphamvu zokuti atenge 5 years yolamula dziko lino azagwira ntchito bwino popeza kuna kuti ulamulo wambuyo umene pa 2014 to 2019 anthu anali kukhulupirira kunena kuti he was not on top of his game sanali pamwamba pa china chilichonse ngati president ndichifukwa chake pamatuluka nkhani zokuti munthu yana akatenga tipeni yawo makagwirisa ntchito iwo osaziwa ndi nkhani zambirimbiri so kusapezeka kwawo kuja kukupangisa kuti anthu azidabwa kuti kukhangati anthu amene akunena kuti mkulu wakula amene kuti asapikisane nawo akulondola chifukwa chokuti anthu akupanga lile akuona kuti anali atatopa ndipo sanakakwanisa chifukwa chokuti mmene ananena Mvulaja anthu akupanga compare kapena akuifanizira ndi convention yachitika kumayambiro wa mwezi uno ya Malawi Congress Party umene president Chakwera anakhala almost nthawi yonse kugona mpaka na konko osaozeranso yaye ndikupita kungopoma pa nthawi kochepa kubwera ndi mphamvu zochabe ndi omwe anthu akumayiringalira kuti Dr. Chakwera president of Malawi Congress Party emisatso gwa dziko lina khala throughout sekulirando khala throughout the night paka nakona process senda bwe pamene a professor APM kungotse
kulira kenaka nkuti asindipezeka konso ndiye zimene ziyazo kuwapasa anthu mafunso akulondola anthu kudabwapo kuti kuti munthu ali dini ndi mphamvu zokuti atha kulamulira komanso kumbali ina kupatula kuti ali ndi mphamvu zolamulira mene amasegula msonkhano unja mene ngati alankhula Mvula anayankhula mwamphamvu and response ya anthu osapota chipani chawo mu holo ya komesa ija anapasa mphamvu akhanga apanga invigorate anthu aja apasa mphamvu zina renewed hope kuti ayi sopano tazinyamukati tikupita kukatani kukapikisana kukatenga boma lino koma mphamvu zimene anthu anaonesa mmene anayankhula president Muthalika ndi mphamvu ndi mmene ndi speech yake ija ndi mmene anazayankhula achaponda akuti anangopasiridwa ati zimene ndikuyankhulazi ndachita kulemberedwa ndi president Muthalika kuti ndiwerenge response ya anthu omveracha inali yapansi kwambiri analibe moral in fact atulankhani nafusa mneneri wa chipani chawo ananena kunena kuti chifukwa chokuti amene anawerenga aja aluza agopa mpando ndeyo analibe mphamvu zokhala kuwazusa anthu koma chifukwa cha anthu anali down zimafunika kuti Muthalika abwerenso azaseke msonkhano uja kuti asimikizire kuti tasankha komiti yatsopano ndipo ndi komiti imeneyi tikukagwesadi boma likulamula komano chimene chija akhanga tasungulula convention ija anthu achoka alibe mphamvu kuti tikupita ku nkhondo chabwino avula nkhani ndiyoti ikukambidwa that's a fact ndi nkhani ina kuti anthu ambiri akubweresa ma comparison osiyanasiyana akupanga relate ma developments osiyanasiyana akupanga compare amene inalili convention ya MCP imene wafotokoza nowelo kuti tsogolo MCP full time pakagona konko and there's some other pictures mwena kuti atsogoleni omuzota kuwodzera koma atsogoleri Dr. Chakwera akanali maso now iniyo matsata kwambiri ndale mukuona kuti zotsata zake zikhale za mtundu wanji kuti chinthu chimene zabika ndi mphamvu kenaka amene afotokoza nowelo anthu akhanga dafoka they are going back in their respective districts ali okhumudwa kuti amene amaganiza atseke msonkhano sanabwere mukuona kuti sopano DPP iyenda bwanji towards masankho amene achitike chaka chamawa nkhani yoti APM sanapite ukasegera msonkhano yayikulu kwambiri anthu tikuza kulemba machapitala kukuza kulemba nditu mastore kuti weekend newspaper osaje ukani commentary just that issue because tiziwe kuti pazikhala comparison mene anachitira Chakwera ndi mene achitira APM amakhala pa nyambadwe apa 1 kilometer kuchokera ku komesa 1 osati 2 osati 3 osati 4 pafupi nditu pongoenda ngati kulibe traffic 10 minutes choka pa komesa kazungulira pa roundabout paja ya Kamuzu Stadium se omakata ukafika yambadura HHI ukafika unyumba kwao so which means that it is a short distance to go there, short distance to come back. So kuti arepere kusekera msonkhano because the closing was more critical. Amena kuti apange congratulate anthu awo apase victory speech which Supano Akulu, you are my lieutenant Peter Supano, which will be going. I mean, to me that was the anticlimax. Anakwefura convention yose anakwefura in terms of choringa chokhala ndi convention anachikwefura analakwisa. The fact that anatu mizaso ajaponda was wrong. I agree because kwizera ndamaromba kuti sana yenene kupitisa munthu amene waruza inde anapasa in the capacity of ngati chairman. There was no need because that's auspicious occasion yenena kuti munthu uoneso president so iweso akusanga kumene that's your new team. You are telling now your regions, your districts, they are TNP that akulu kakonzekene tikapangezo kulingira. In a major aquifer, the element of age becomes a problem. Unfortunately, kama ngwa nkani mene area DPP ama kanzo timuna timadala ndi APM ifeso tiende andu tramsingu yao tinao tu mabraza zatu azibambatu ndiena ndizo kula wakula muntu kuti muntu kafika 85 you are no longer the same mwina
to Calabar, University to Kunjaja, because we're still within the 6 days. So we're able to do a few things. We can run around, you cannot do it. Wait. But even then, we feel we're about to be. So I think we must talk about this, and that talk about America. Joe Biden, look, his own party was able to say, no, Amwene, Karim Takagamira, your performance, they are debating, they are not there's something wrong. And equally, they themselves, who are DBB, they must accept that a professor, as much as they love the leader, he cannot, I think, spend 2 consecutive days to come Komesa Moja. I don't think he can do it. Chakwera was still able to do it. He's still young, agile. From there, he was on the road. So that's, what about the growing campaign, many career campaign? Look, last time in 2019, anatuka katatu kutakapanga campaign 3 times, 3 trips only, not 4, not 5, not 6. And the entire Anandimai, because he was assisted by Anandimai, he would sit in his beautiful office, Sanjika, or wherever he was. Kuti and on the radio, on the TV, he would do it. But now, what about now he's in opposition? You would not have the luxury of a TV, not even the luxury of having a zodiac, his personal zodiac, unless it's got to pay for the cost. In conclusion, paliso another version, paliso another theory, kwa yo IPM tima mwena kuzokana ovomereza da ndizi puma kuno kunyanja ku Page House facing the bridge yochokera Lake Malawi ndipume koma ina kuti mwina there are some other forces behind. I mean akumakhani magazola titata wina menana nena no kuti akuzo kuti mwina the president APM will not be on top of the game abitake. These will be the ones that many they will be calling the shots. Yes, correct. Kari onjorena kuti nangasi usukwe wake subono makala ujoti and when amena zapindule mu usukoreriwo because in the war unfortunately anala mkawaka jabondo langa kari mene bwana jamende saboma amapanga delegate. I want to delegate. So he was able to say it. So they are looking at the situation. APM as you were panga delegate, as you panga zao. If this is a story for another day, because we know what happened during that delegation. The closing ceremony of convention. The rent seekers and then the project afuna zapindure in themselves kusogoro. So the truth of the matter, I know you have no time. You were saying it is wrong. It was equally wrong. For example, kutisana kabirane kina chili jonso jonera kutina rozoboma tilimboma. What is our new message? Because it is the convention member approved basic manifesto yopita kuti kusogoro statement yakapanga sina oneso resolution imene inapeleka kwa antana kuti ino national governing council takupasana mphamvu yoti you must enter into alliances, takupasana mphamvu yoti mupange manifesto, takupasana mphamvu yoti mpange zakuti sinaone mwina these are silent resolutions. So it's many those and one other small thing, on Trankano nation, Anampangarafa Panzao, Agu MCB, Sanapangana, they lived comfortably. I think that was negative. So when yes, successful that they had a convention, but when not everything went to our expectation. It reminded us of bringing Sarum around about. I don't want political things to go into. Okay, Mumaliza just okay, what do you foresee? I know on the perspective ya chipani cha DPP. Pamini kunzikira yomwe ikhale a very tense campaign. Ndizo mazachitika
ukuona kuti zathera bwanji just 30 seconds. I look forward to an eventful period kuchokera panopa kupita ku chisankho makamaka kumbali ya DPP chifukwa chona kuti the most interesting part imene yachitika kumene kujako anthu amene anali behind kuti APM yawo imanso amene anali mu central committee ya pamene popo amene anali so influential seemingly agwa pansi sanapeze mipando alowamo anthu ena mwinaso ena anali mgulu lokuti amasusana lokuti mbuyo kuti APM asatana saini nde based on conduct imene tayiona ndi ma delegation amene akuchitikawa kukanika kusekera nsonkhano komanso issue ya age imene tifune tisafune imakhabe ndi impact pa performance ya munthu aliyense. Ndiye boma Malawi pamene dziko la Malawi it cannot have a luxury even I don't think even chipani cha DPP cho pamene chili chikupita ku nkhondo yokatenga boma chikhala ndi luxury yona kuti chikhala ndi mtsogoleri amene nthawi zina alibe apanga delegate kapena adalira anthu ena. Ndiye ndikukhulupirira kuti komiti yaso panoyo ikhala pansi ndikuunika reality moona ndithu kunena kuti apange chiganizo chabwinobwino chokuti kuchisankho apite bwanji chifukwa pakali panopa ndikukhulupirira kuti osakhala kuti amalawi onse not only amalawi onse ena koma ingakhale anthu a DPP iwo ambiri sali ndi chitsimikizo chokuti mtsogoleri wawo ali ndi mphamvu ndi fuel okwanira mu tank yake kuti amenye nkhondo imene mpakana kumapeto. Ndi usana ndidule komabeso ndingopanga comment pamene ananena mvulacha chinayi chinthu chochititsa manyazi ndi chachisoni kuti tsiku la lero lino tizikhalabe atolankhani akuzunzika malo ngati convention ya chipani chitiro umene oti umaganiza ngati unasidwa mbuyo nde misa yapanga condemn harassment ya mtolankhani wa convention koma ndikukhulupirira kuti zipanizi zikhale pansi mchitiro umene sitikufuna pakati pa atolankhani ndi Malawi aliyense. Chabwino mvula imalize nkhani mungona tsogolo kuti mu adzayima kapena mwina we should expect the unexpected kuti the party might decide otherwise kuti imene zilimo mmene wafuna kuzanowera kuti fuel sangakhale okwanira kuti ayendetse kapena apange campaign in just 30 seconds. Mungona should we expect the unexpected? I don't think so because I mean nakupanga hold my position Akulu, Secretary General, Director of Youth, Director of Women, also on the cronies APM. I don't think they would wend on Pengajira and Dandana Sikuti Angachure, Jimenez. I know even Iwo on a good day Akakawimba Aguzindikira the risk they're running in taking a president who is considerably aged could have lead, but then I don't know, I cannot think for them, but I don't know. They're creating a disadvantage because the belief that only this one can lead us to Canaan is wrong. It is correctively and then having a strong leader. Because general as if I must fight front line. Also the good as a delegate to Savannah you assistant to Kamenyan Kondo Tokoro. Chabwino. Timaliza modelo program ya tali ya timvetse kuchokera kuno ku MBC program hii maiona pa MBC TV komanso nditu maimvera pa MBC Radio 1 ndima waile sena so amene nditu timakhatu kulutsa program ineyi ndikamike nikwambira amvula chifukwa nthawi zonse tikakupemphani makhala nafe program ineyi ziko mukwambira akateto ndigamike so nowero kuti nditu unaola kuti ukhale nafe program ya MBC azikutira nkhani ya convention ya DPP makamaka imene machitika wiki imene kuyambira pa 18 August kulekera pa 19 August 2024.